pudiendo tener un Golden Retriever, un Pitbull, un Husky, o literalmente cualquier perro bonito, y aún así alguien eligió un Pug. Este perro parece un experimento que dejaron a medias. Mientras otros perros corren, saltan y respiran normal, el Pug jadea sentado como si acabara de subir un cerro sin moverse. No corre, se arrastra, no ladra, hace ruidos que no deberían salir de un ser vivo. Tiene cara de que no entiende nada, pero igual te juzga con esos ojos saltones. Se duerme, ronca, se despierta, y vuelve a roncar como si fuera su trabajo. No es tonto. Solo existe en modo ahorro de energía. Aún así, la gente los ama. Aunque no sirvan para nada, dan risa solo por existir. Y eso, aparentemente, es suficiente.